Kan miphun dothlennak hi nihin ni ahhin kan i CNF hna cu kum 30 le kum riat kan kal cang i cheukhat kan unau tlangcung hriamtlai vialte hi kum 70 a kalmi zong an um. Atutan dothlennak hi miphun fa ai timi miphun fa ai timi Pathian a zum komi ram a nei komi nih cun hihi cu kaltal kalta awk a ṭha lomi dirhmun ah kan cang. Atutan dothlennak i nifatin tein ai peh i Kawlram pumpi a cheu cu kum 70 dothlennak an tuah cang i atu bantuk kan unau Kachin Karen Shan te pawl hi cu atu hi ralzaam in hi Kawl timi ai timi Anashin pawl ralhrang nih hin Hitin an tuk hna i atu lio te bantukin khua kip ah an khanghmi hna hi annih cu kum 70 leng hi an mipi le an miphun nih hin an tem cang. Atu bantuk refugee timi le atu bantuk ralzaam timi atu kha va zoh u Karen ram le Shan ram le atu bantuk Thailand ram nih an rak tam tuk. I kannih hna cu atu hi hei chim ko sawh nuai u taw hlai in kan miphun pin dothlennak kan tuah tikah i hi vialte Kawl ralhrang nih Kawl al timi ralkap uk pawl nih hin an kan rak hlenmi vialte kha an kan rak hlenmi vialte kha kanmah ṭaita kha cu independent kan hmuh ka khan kan rak thok lengmang i Kawl nih hitin an kan hlen ti hi. Taita nih cun theih i ral rak thawh sil peng i sana atu tan nui u taw hlai i a biapi bikmi cu anmah kanmah Chin miphun ah hin zeicahdah hriam kan tlai ti hi a nunu a papa in biaknak lei kan pastor tiang an lungpem ti tikah an lungfah tikah an thih tikah kan biaknak vialte hi tiin an kan hrawhpiak dih an kan khanghpiak dih international law siselaw world law lawng a si ko selaw atu bantuk sizung te hna sianginn te hna zapi mipi nih hmanmi le mipi nih tuah cuahmahmi sianginn te biakinn te sizung te cu zeiti hmanh ah raltuknak ah hman lo ding timi hmanh kha ani cu a zei poi lo i kan sianginn vialte bom a thlak kan sizung vialte hi ai sel i bom a thlak kan biakinn pipi zong ai sel i bom a thlak pinah anmah bota bata ai timi phungki ciong tiang bom a thlak i anmah phungki zong a thah hna i hi vialte hi kan miphun zong kan i fiang i Kawl ai timi anmah Kawl lila zong an i fiang cang. Hei ruat u law, cu hlan vialte ralbawi pawl khi Taita Nehemiah in an ra he an kan kah an kan thai an mipi vialte te khan mei an duah dih hna an dawi dih hna. Mah vialte kha an tlun tikah kan tei tiah khuapi ah heh chet tiah padik khat an ti maw? He pangpa phuntling ha an oih hna i an tang ah cun buai ta zei cu khat lak an pek hna i kha bantuk tai ta pawl an kan thah khawh le kan biaknak an kan hrawh khawh le kan sazung kan sianginn vialte an kan hrawh khawh kha anmah Kawl lila nih an rak uar tuk i khuachung an tial tikah in Kawl holh cun sihtan tian cu su puai an ti hna. Lam he zei he pangpar he a khuapi in an vun don ni kha. Atu tan ahcun kha vialte le amah Kawl lila ai fiang i Nue U Taw Hlang hi an ti i NLD ti ko selaw hika ah Kawlrampi ah cun an kan hruaitu bik ti lengmang mi NLD Suh Ci nih khin hriam tlaih lo in a nuh ni taw hlah i a timi vialte kha tutan ah cun a si kho ti lo an ti. Anmah NLD thawk in hriam an tlai i NUG nihin ni tiang ah ral kan tuknak a si. An u tawla ne kan i Chin miphun hna cu kan fa kan nau le hi bawlphen a tlai hnga ding ca a cawng hnga ding kha an um thiam ti lo a khua kip ai thawh lomi an tlawm lai kha zei khua hmanh ah atu tan nu u tawla hi ah hi hi tluk ma an si ko ti a khua kip ah kan Chin miphun cu ai thawh lomi an um lai lo dah ka ti. Ngakchia tete Hika hin kei hna cu Nui U Taw Hlai thawk ah Chinland chungah hika Camp Victoria hin training a pe bakmi ka si. Lecture a pe bakmi ka si. Khi Rangoon in an ra, Naypyidaw in an ra, Mandalay, Magway, Sakai, kanmah Chinland chung um i a khua khi myone kip le data kip hi a ra lomi an um lai lo. Ka zoh hna tikah kum 14 in kum 60 pin tiang dawh an ra hna cu. Kum 60 leng aw. Pastor rianṭuan cuahmah mi, Pathian rianṭuan cuahmah mi, evangelist in biaknak lei pastor doctor tiang, doctor buih tiang a hmumi ka bak in training kan pek hna cu. Khakha vialte kha i zoh ko law, a nu nu a pa pa in a tak ti ahcun kan i CNA i kalphung ahcun kum 40 le kum nga a lonhmi cu hi bantuk ralkap training hi pek si lo. Sana an rak ra i a kha kan nih sit ah cu zei kan ti hnga kum 40 le kum nga cung cu training kai si lo kan ti. An duh lo, an kir duh lo. Training pek lai caan i kan thok ni ah khapaw kum 40 cung hi hmai ah chuak u ka ti hna i pakul leng lengmang hi an si. Kum 60 leng te hna an ra i kha zei kan ti hnga hi hi ni a lin fawn i hi bantuk ralkap training cu a si caah zei si poah ka pu. Hi kan fale tete men hi tluk tete hi zoh hna u hi. Anmah mei ti dah kan i thawh ve lai kan um ve ko lai kan ti khawh lo tikah tlu ko ning an ti. Uar an um tuk ning cu zoh tuah. Khat tikah khan cun zei ti awk kan thei ti lo training saya te kha kha khi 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 doh khi training pek tikah ṭha deuh in nan zohkhenh hna lai i annih pawl cu fak in nan ti hna lai lo ti tiang he heh tiah training saya te kan chimh hna. A cheu hna cu kum 60 leng te hna le tlawmpal a le a kam te ah kan ṭhut zong ah ṭhahnem an ti. Anu ko zei kan ti hnga? A lin tuk cang hi tin tin si caah si le ai zong kan hal i kan sibawi le ve ti zong kan har caah zei kan ti hnga na dam lo ma pakhat kan na caah kan ca rian ngan tuk si kan ti hna. A si ahcun a kam te ah kan ṭhu ko lai ti si. An rawl te kan chuan piak ko hna lai ti si. Kha bantuk in dothlennak ti cu nui u taw lai kan vun thok ciammam i a khuate tiang hin a zei tuah zong rawl ei zong a zeihmanh a chung pil kho lo. Ka kha ra tuk kha si. Kha vialte cung a zia cu nan theih ko i ya ralkap le ralkap cu CDF si zongah PDF si zongah mino tete ralkap cu meithal kan tlaih i training kan kai cang ahcun i tuk ding i kah ding cu a si. Amah bete kanmah ralkap kha kah lo in zeicahdah biakinn theng bang i bom a thlak? Zeicahdah sizung thang bang i bom a thlak? Zeicahdah sianginn theng bang i bom thlak i kan fa kan zohchia kan thih hna? An i thawh ri dah a khuate ah an ti khawhmi kip ah an kal i hei ruat ṭhan hmanh u. An hngawng an tan hna, an phei an tan hna. A thi cangmi dawh an hngawng an tan rih hna cu. A thi cangmi dawh a phei an tan rih hna cu. Nu hna cu an tlaih hna i an tlaihhrem hna hnu an thah rih hna cu. Kha bantuk ziaza a kengmi pa i na nun ko ka nun ko i hi ti bo kan hmu ko mi kan thei ko mi kha kei cu kei nih biaknak cu ral kan tu lai lo nan ti kho lai maw? Kan nih bu cu ral kan tu lai lo nan ti hnga maw? Na hmaika a si e. Kum li nga a rauh tikah na philh sual lai. na philh sual lai. Atu ah CNA cu hi Falam ral kan tu i thla sarih chung bak dinh loin atu an i thawh ṭhan hi Thantlang si hoi. Atu hi a thla leng si hoi cang. Chun zan ral kan tu. Chun zan dinh caan kan um lo. Mah ah hi na rawl ei ah, na ih ah, na cawlcang ah na mitku thaw ko maw, na rawl ei ka a thaw ko maw? Thi na ti hi Laifa Khrihfa ai timi nih hitin kan hmuhmi kan theih komi hi kan um kho sawsawh hnga maw? Ca cu u le nau, hi tluk pi vawlei cung pi hmanh ah ralkap ṭha ai ti ve mi a neih chiahmi hriamnam hi a man lo um ti lo. A thiamnak, a hngalhnak le a ngaihchia a ṭhami vialte ek dihlak a hman cang. An kan tei maw? Tei hlah. A nungmi Pathian ai tlaihmi kan si cu. Atu hi bom an kan thlak hi ruahhar si. Kan ṭih maw? Ṭih hlah. Kan lungdong maw? Dong hlah. An kan nam chinchin, kan ṭhuat chinchin hna lai. Hi tluk ngawng ten a hmangmi, hi tin biakinn khangh a hmangmi, hi tin nu tlaihhrem a hmangmi, hi ti inn lo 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 in kan chiahmi, rawl lo in kan chiahmi, kan miphun vialte hi hi kanmah Chinland chung ram a neimi ram nei lo lang an kan tuahmi hnga ding, biaknak neimi biaknak nei lo in kan tuah hnga ding. Kha vialte kan i ni kan doh caah a dikmi raldohnak kan doh ti te kha ca cu u le nau nu le pa a theimi vialte na lungdong hlah. Kan miphun hi lungdongh a hmangmi kan si lo zia tu tan ah a lang thluahmah. Mah ca cun nang zong ral rak tu ve. Nizan tini i CBC USA ah conference pi an tuah i aa hruaitu hna an vun thim tikah kan i lawm ngaingai. An hmurka zong ṭha. Miphun ram ah aho Chinmi poah ral kan doh ve lai ti cio kha kan hmuh tikah hruaitu vialte a simi pa lei nan si ah Nu bu lei nan si ah mino lei nan si ah kan i lawm tuk kan i lawmhpi hna. Cacun bu kip a ṭuanmi hna, bu kip a ummi hna kan dothlennak ah hin hika Camp Victoria kan timi hika hi Chinlung khuapi ah hin kan biakinn nih kan hman lengmangmi biakinn nih an kan tlum lo. Atu kan fa kan nau atu siangkaimi motor in hi kan tam tuk. Kan fale nupi le hi ramri ah kan chiahmi hna an tam tuk. Ni nih ral atu i kukke tling tlamtling lomi hna hi an tam tuk. Mah cun biaknak lei zei kan ti si hnga? Na cheuhra i cheukhat i mission rian rak ṭuan, mission rian rak ṭuan. Hika hmun ah mission ṭuan ding a tam tuk. Hei ti ko lo ahcun khi kan u kan nau hi atu a rami hi khika kan biakinn ah hin kum khat kum khat ah pahra leng lamang in tipil an ing. Tipil an ing. Nan ka zum lo rak ṭuan hmanh u, rak kan tlawng hmanh u, nan hmuh hna lai. Cibi bantuk atu nai kutke tlamtling lomi atu hi 60 leng an si. CNA lawng si lo. Tu kan hawile PDF zong an i tel, kan nau le CDF zong an i tel. Mi sin rian rak ṭuan. Nai palh lai lo. Nai palh hrimhrim lai lo. Hika ṭuan na duh lo paoh tu ah hin zan na ih zongah naa nuam lai lo, nai phahrung peng lai. Zeicah? Miphun ral kan tu, biaknak ral kan tu. Kan Chinland ca ral kan tu. Aho ral si lo. Kan inn cia a rami ral kan ṭhawlmi si. Hi cungah na um sawsawh lai maw? Pumpak cio zong nih hi ral rak tu ve u. Na phaisa ral rak tu ve. Hi na tuk hi nai palh hrimhrim lai lo ti kha a hramthok te ah vun chim ka duhmi si. I zeiti si zongah kan miphun caah nunnak a pemi kan ralkap ṭha vialte siah a pum cheubang a pemi kan ralkap vialte an siah upatnak kan pek hna, zeiti-hmanh kan philh hna lo. Nunnak timi hi a sunglawi tuk. Minung hi kan thih hnu cun a dih ko. I nunnak timi tluk in a sunglawimi Baibal ca zongah vawlei hi a ningpi co law na nunnak na sung ah cu zeidah ṭhahnem? Zeihmanh a ṭhahnem lo. I vawlei kanmah pakhat cio kan ca, keimah ka ca hin vawlei cungpi nakin ka nunnak hi sunglawi deuh. Mah tluk a sunglawimi cu an kan pek piak ko. Ruat silmal ahcun khi an kan dawtnak, khi kan ram an dawtnak, an i peknak hi khi upat lo awk khi kan ṭha lo. I khakha lam hlapi minung zong kan si lo. Kan khuami, kan chungkhat, kan u kan nau lawng te an si. Kanmah bantukin ram ṭha ram leng ah nuam tein ral ka tu lai lo ti ahcun tuk lo khawh si. Dai te ka um lai ti ahcun um khawh si. I kha vialte kha kaltak in miphun ram caah aa pemi kan ralkap pawl hi upat lo awk an ṭha lo. I mah ca cun tuzan bantuk zong ah hin a kan zohtu hi kan tlawm ngai tuzan hi khoi 60 lawng kan si. I hi bantuk bia ṭha ruah ding ahcun a kan zohtu minung 60 nih kan zapi tein voi khat cio kan ser lai. Kha ser kha kan miphun ca rianṭuan pakhat a si, raldoh pakhat a si. An a thei lomi theihter kha raldoh pakhat a si ti khan ruat u si law. Atu nai ah Pumon nih bia ṭha ṭha le hla ṭha ṭha kan chim i kan i lawm tuk. I uh, sano uh, pakhat khat keimah ka lai a chia sual i ka vun peih sual si ahcun uh, nangmah nih a ṭha na ti ding khan caan vun la ṭhan te law atu tuzan hi ka line hi ka umnak hi amah pa lo timi kha vun chim ka duh. I tuzan hi a biapi in chim ka duhmi cu a naite i CBC USA a voi riatnak kan civui kong kha tlawmpal te kan miphun vialte than kan in duh hna. Keimah kha Indianapolis i Chin Evangelical Baptist Church i member ka si caah civui kha CNF IO in kal lo i kan church IO in ka kal i vote ka thla ve. I khualtlung a rami lawng tein zakua in thongkhat kar kan si. Cun vei kha vote a thlami hi 550 hrawng kan si. I tutan kan civui hi a nuam ngai lawng si loin a ra laimi kum li chung ca i hruaitu kan thim hna i hi hruaitu kan thimmi hna hi ahote pawl dah an si ti cun zei bantuk position pawl dah an si ti cun CBC USA Khrihfabu 125 member in thong 35 thong 35 mu pastor lawng te hmanh in 217 umnak si i kan miphun caah cun atu bantuk CBC USA GS cu kan vuan chi cho i a kan hruaitu mu thim bantuk khi si a biapi ngai kan chiah i cu i kan thimmi hna cu president caah khan Reverend Dr. Van Ni Dallas i Chin Emmanuel Chin Baptist Church i an pastor si Reverend Dr. Van Ni cun Reverend Vice President caah Reverend Tha Cung Nung cun a biapi bikmi position kha Reverend Dr. Hrang Hlei Indiana Chin Baptist Church i ICBC an pastor si. Cun a bawmtu ah Reverend Dr. Za Thawng Cin AGS ah cucu anmah pali cu a biapi taktakmi position kan thim hna. Cun atu ah department thar kan miphun le atu bantuk harnak kan ton lio ah humanitarian and development affair ti si my director caah cun Reverend Dr. Chan Chum Hei Emmanuel Chin Baptist Church Sathiam Ohio i an pastor cucu kan thim hna. Cun ve ah literature le CE kan ti Christian education caah Reverend Henry Cung Lian Uk ani hi mino si. Cun mission director ah Farm Chin Baptist Church ah mino a fit taktakmi Reverend Van Nei Bik. I atu kan thim in ha kan pa le pasarih hi kan Chin miphun America i ummi a fit bik miphun a dawh bik minung pahra thim hna u law timi ah khin siselaw pahra chung aa tel hnga ding lawng te si. I ma ca cun tutan i kan miphun kum li chung a kan hruai ding kan pa le hi i kan miphun ah a fit bik mi lawng te an si. A fit bik timi kha zei in an ta ti cun kan ta ti cun phungchim an thiam maw an khi background le an pastor background le educational background lawng kha si lo i miphun caah zeitluk in dah ram an dawt miphun an dawt cun CNF zeitluk in an ṭanh timi khin vun ta tikah kanmah CNF lei kan tahnak ah khan minung pahra hrawng thim hna u kan ti hna lo aa tel hnga ding pasarih nih an kan telpi caah Um ta lo suno ka line tlawmpal te ve ka vun ngol ta lai mu atu ka ka vun ka vun lut than te lai. Si atu tan ah hin kum nga chung kan kal tikah hi kan miphun dothlennak hi hei chim ko ah Kawlrampi ah Kawl hi cu nan theihmi si i hika i kan i Laitlang i myone pakua i mirum kan timi hna hi an neihchia i fonh dih selaw Monywa tathe pakhat hmanh kan tluk lai lo cu. Mandalay tathe pakhat hmanh hi kan tluk lai lo cu. Khakha Kaita te Kachin Karen Sian Pu Palawng wa ai atu ah hin Kawlram chung ummi tainta ai timi hi hriam a tlai lomi an um lo i hika chung vialte ah zoh usih law annih cu an ram ah an vawlei ah sui ngun chawva chuahnak khi an si dih. Ca cu annih cu an mipi hau loin hriamtlaimi hi an nung kho. Khi an rawl ei tadin cu chim hlah an an hman nga ding meithal hmanh nih an i cawk khawh dih. Kan i Chin miphun cu kan chuah hlan i zung hnih ko in lo thlo bakmi kan si. Kum khat chung lo kan thlawhmi hi thlaruk ah ei lo cu. Kan vawlei ah nihin ni tiang zei thil a chuak timi kan nei lo i hawi bantuk hi tluk i a hrangmi hi tluk i mithatmi hi ka doh lai ti cu a dang ta ta ca cun doh bak ding kan nih kan miphun ca cu vun doh hi a fawi bak a har bak ko doh kan duh ko hmanh ah kan i pek ko hmanh ah rawl ei awk hau Rawl pinah zeidah hau hi kan uniform hau rih. Meithal kan neih hmanh ah zeidah a kuan hau rih. Kha pawl he dothlennak vun tuah ti cu kan miphun caah cu a har ko. A har ko. Hi ti cu hi ka chim ti cu miphun dang kan dothlennak umnak hi ka va phan pah ngot cu. An khuasak ning ka zoh. Zeitin am hi an hriamnam i meithal hi zeitin an lak ti ka va zoh pah dih tikah ni cu anmah le tawk te cun khi an a cawk khawh an nung kho sanain kannih cu kan chuah lai zung nih ko in lo a thlomi nih kan lo thlawhmi hi kum khat chung thlawhmi thlaruk men khim te a ei lomi miphun nih dothlennak kan tuah ve ye ti cu hei tuak ko law a fawi bak lo. Amah te kan siang vun kai ding hmanh nih kan nu le kan pa nih siang an kan kaiter ning hmanh nih a fawi bak lo. Khakha dirhmun ah an kan cawm ding hmanh ah a fawi bak lomi kha kan duh lo ti a hriam kan tlaih tikah kan har ko lai. Khikhi sifah retheih hi kan inn lai ti hi kan i theih cia bak. A herh ahcun kan thi lai tiin kan i theih cia buin dothlennak tuahmi kan si tikah a liam ciami caan hi kan va hal kha cu khi miphun kong kan va theih lo ah pakhat cu atu bantuk i mithalo pawl nih an kan nekmi hi kan in khawh ko maw? Silole hiti politic i an kan hlenmi hi hlen timi hmanh kan i theih lomi kan rak si tikah a poi ah ka chia lo. An kan hlen khawh ko cu ta, an kan hlen tham ahcun an sal zong kan ṭuan lai cu. Sana nuai u ṭaw hlai hi cu an kan hleng kho ti lo i hi cu thil ṭhalo si cang ee. Hi cu a si kho ti lo tiah anmah phungki man i siam an tlai i anmah Buddha bada man i siam an tlai ve cang an doh ve mi hna cungah ni ni ah a doh ve mi kan si tikah Ni ni ah kha vialte dothlennak hi ti a si te lai hi ti Pathian nih dawh an kan ruah cang caah ramleng ah hi vialte a ting leng in an kan phakternak si. Atu na umnak ram ramleng mi vialte nan umnak ram hi atu bantuk ram ṭha le zalong te umnak dingah an ram cio khi dothlennak an tuah ve bak. Dothlennak an tuah ve bak. Nan ka zum lo nan ram i a ummi vialte kha nan ram tuanbia kha rak hlat hna u. Dothlennak a tuah lomi ram an um lai lo i thinak nunnak a pe lomi ram an um lai lo. Kha bantuk an pek ruangah kha bantuk kha an ṭha i kha bantuk kha kan va panh ve hna si. Mah ca cun nihin ni ah kan dothlennak hi kanmah lawng kan si lo. Kanmah Chin miphun lawng kan si lo. Atu hi Kachin Karen Siam vialte an si rih i anmah Kawl NUG atu PDF hi zoh hna u ni ni ah Magway in siseh, Sakai in siseh, Mandalay in siseh, atu Naypyidaw in siseh, Rangoon in siseh, an ṭhawng chin lengmang. Ani cu kum nga, kum nga hi kum thum chung hi pinsim mu ka ti lai cu an tuah. Atu ral an tuk hi kum khat kum hnih te lawng si rih. An tei thluahmah hi. Tei thluahmah khi si. Na ka zum lo cu va zoh hna man u. Tei thluahmah a si. Hi nak hi an tei do rih lai. Zo atu Mawdaw lei zong khi e he PD ba an thuat thluahmah nizan nizan ti ni na cu minung tampi an tlaih hna kha. Kha bantukin atu ah hin an ralkap hi anmah le anmah zong an i hleng cawk ti lo. An hlenmi hna an theih tikah zeitin an tuah hna ti cun nupi fa a neimi kha a nupi le fa an tlaihpiak hna. Hi ka na chuah ahcun ti khin chuak kho lo lang an tuah hna. Cuve bantuk atu mino hna hi si an pek hna. Atu ral tuk ah hin nikhat ah si pum hlei nga an pek hna. Hi kan tlaihmi hna an chim bakmi si. Cu atu ral in kan tukmi vanlawng bomb mi an kan thlakmi le lenaci an thuahmi hi atu zei kan ti lai? An kan kahmi hi kan ralkap a khu khi an hamh sual ahcun mah kha an lungmit an luak chuak kha si ṭhalo pawl an hman. Drone i an thlakmi zong mah thotho. Sinain khi bantuk khi mi an tei lai ma te an tei lai lo. An tei lai lo. Raltuknak ah a chiat khawh chung chiat in atu hi an hman. Kawlawn cun teke mataya to nilan phutling an hman. Cipamin Kawlram uknak kha ding ah din mi Aung Hlaing nih hin zeitin dah ka hlen khawh hna lai ti khin he ai tu ai a kalpi ko. Atu ramdang hna nih cun mihrut an ti ko hi ta. A hrut an ti ko lu. Khakha a tuahsermi vialte zoh u law zei khi dah a awngmin zeihmah awngmin lo cu. Ni ni tiangah Asian ti an pom lo, UN ti an pom lo. Amah a pommi cu amah sin i zei maw zat a ei kha ding ko kha ei a hmumi pawl nih kha an pom cu. Maka cungah amah sin i hlawknak a hmumi Chin miphun zong nih nan hei tanh ko lai. Nan hei tanh ko lai. Khakha. Cacun ni ni ral kan tukmi hi ral kan tukmi ṭih hlah u. A nungmi Pathian kan sinah um peng. Zeitemaw cin kan ti tikah a um peng. Atu ral kan tuknak zongah atu hi cu vanlawng nak drone an hman deuh cang. Drone zong kan thlak khawh ko. Tikhin zeimaw cin caan ah zeitin dah kan nun lai kan ti caan ah zeitin dah kan tuah lai kan ti caan ah Pathian nih an kan pek lengmang ko. Ca cu ni ni ah kan Chin miphun ai timi hna nih zei kan ti hnga hi ral hi tei kan duh ko cang. Tei ding zong kan i seh chih cang. Ram chungah zoh hna u law nihin ni ah kan ral tuknak hi kum nga chung a kal tikah a ka kip in CDF an chuak. A ka kip in hriam an tlai ve tikah kan mipi hna an tem. Sanang kum nga chungah hi raltuk hi aho dah aho si ti hi kan mipi zong nih an i fiang dih tikah atu CNF CNA chungah he mipi nih an kan pek an kan bawmh. Kum nga chungah an i fiang cio. Kan i fiang dih. Khakha cungah nihin ni ah atu SCEFTV masikhat kanmah vialte NUG ha K3 si hi ai fonh mi hi nizan zan ti ni ah khan zoh ko law kan pu Dr. Lian Mung Sakhong zong nih kha phuaisi pung kong kha a chim cang ko kha. Hi rampi hi ti kan kalpi lai timi zong kha he chiah an suai dih i an hna tla dih cang kha. Khakha ṭhawnnak taktak si, khakha teinak taktak si. Ni ni a kan khelmi cu zei a si ko pai pia kun ko pai au kun. Federal democracy kan ti. Kan hi kan Chinland cu atu hi kan hman cu. A tak in tu hi hman kan cawng cu. Ti ko lo ahcun na thong tung 2003 constitution Chinland constitution a nei hmasa Kawlram pum ah kanmah kan si. Chin miphun kan si. Hi vialte ral kan tu ko an timi Kawlrampi chung zongah hi ti hin federal in pine i hi bantuk in Chinland constitution a neimi Chin lawng kan si hi. Atu kanmah ta kan cawn cio le atu hi uar umnak cu Magui lei zong an ra, Sakai lei zong an ra, Mandalay zong khan an ra aw. Khi NUG zong an ra cu. Hlanlio Rengkun i a zei a pa mo kha cin timi vialte NLD pawl hi atu hriam an tlaih tikah nan rat tikah an khuaruahhar. Nan sin kan phak lawng pei kan lungfian hi an ti. Tha te council kan nei cozah kan nei department phuntling an zoh tik an khuaruah khi har aw. Ca cu ni ni kan dothlennak hi kan nih cu kan Chinlin ca lawng si lo. A Kawlram pumpi ca khua kan tuak i a Kawlram pumpi federal pi i thlen ding ah le Kopai Biathang Kopai Ochokun si ding ah kan nih cu nihin ni a tak in kan kal. A tak in kan kalnak kan tuannak cu an kan rak zoh. An i cawn. Kha vialte kha ramchung ramleng rak kan theihpi u ti ka duh ngai. Hi tuah hi a fawi lo. Atu hi chun zan tiang meeting kan thu. Meeting kan thu. Hi a cu hi hi dothlennak hi tu kum hi cu a fak chin lengmang lai ti kan i timhmi si ko. A fak chin lengmang lai. Atu mi online ning ngengchia hi a hei ti cu Maw vui zeizat ko dah ngingchia i au i Ne Win chan in ni ni tiang ah zeitin a thlen i ti hi hmuh lengmang mi si aho zong nih an zum hlei lo makha makha ma i zumh lai u ci ramchung ramleng zei kan ti kha mi Aung Hlaing i a auh mi kha kan hmuh ni ko a zei zawn ah khan a thlen an kan tim rih hai ti kan theih ko Mah caah cun amah le amah hi ai awk thluahmah. Atu a ṭuannak kip ah ai awk thluahmah. Ca cu ni ni cu fur si cang i nu le pa u le nau hna, ramchung ramleng hna, na anṭam tom khat te zong ka dothlennak si. Anṭam tom tom khat te zong ka dothlennak pek si. Facang pawng khat te zong ka dothlennak pek si. Ramleng i na dollar fang nih te hi Hika hin a ṭhahnem tuk. Ngapih thawng a ngah cu ngapih thawng timi te khi mu. Mah cun na phaisa a tlawm a tam ti hlah. Dothlennak ah kai tel ve. Ka lungdong lo hih ti te kha kan zapi tein atu lio te vu te vun ṭang tuah sawlaw ramchung ramleng miphun fa ma kan si lo. Hi a dothlennak hi a zeizah dah kan lungdongh lai? A Khrihfabu in siseh, nubu in siseh, mino bu in siseh, a pumpak in company neimi le pumpak in sipuai neimi le pumpak in nifatin rianṭuanmi hna nih nanmah le nan ti khawh tawk. hi dothlennak ah rak bungh hram u. Rak kan bungh piak hram u. Rak kan bungh piak. Cu ve bantukin tuano kan chim bantuk bu kip nih hi ka te mission rian rak kan tuan piak u. A taksi rak kan zoh u. Mission rian tuan ding a tam tuk. Atu lio ah Kawl lei te na mission rian va tuan nak hi ka hmun ah rak tuan u law nangmah na chungchuak, nangmah na fa, nangmah na hawi, nangmah na unau sinah hin mission rian rak tuan. A tam tuk tuan ding hi. Kha kha si caah hi kan dothlennak hi Kawl holh cun oh te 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 pun ti si. Aho paoh aho paoh a zei zawn te na kai tel ve lai ti kha rak kan ruah peng u law rak kan tel pi u law ti zong kan sawm kan duh fawn hna i ni ni ah uar um ngaimi cu kan fa kan nau le ramleng i ca cawngmi hi atu hi internship an ti cat lo tein hi kan an ra an visa di an kia an rak phan than colh. Tapak cun ramleng mino hna nih hika an kan dirpi, hika an kan hmuhpi, hi an kan tuampi mi hmuh dah kan tha hi a ṭhawng tuk. Mah cun ramleng ah ni ni ah Chin miphun hna na umnak ram i na va umnak i ca an i cawnter hna i na thiam i ca na cawn i na dih cangmi kha na ram nih mah ram nih kha an i herh lo. Mah ram nih kha an i herh lo. America i ca a cawngmi hna le a dihmi hna America miphun le ram nih an i herh lo. Mah na thiamnak na hngalhnak kha Chinland le Chin miphun tu nih kan herh lo. Mah kha tuak an ka herh tu ti ma ruat lai ci. America nih an i herh lo. Norway, Denmark, Germany an i herh lo. Chin miphun tu nih kan i herh. Mino na Chin miphun nih kan i herh bak na. Delhi um mino nan si ah, Mizoram um mino nan si ah, Thailand ummi nan si ah, Singapore, Malaysia ummi nan si ah, ni ni ah Chin miphun nih kan i herh ko na. Kan i herh tuk lio te caan a si fawn. Hi chungah hin a bung in rak i bung u. Ramchung mi mino hna, tlik le zaam lio te kha tuak hlah u. Ni nih Hakha nan si ah, Falam nan si ah, Tidim nan si ah, nihin hi zo u law vawlei an cawh thluahmah khi kau pin. A zei si lo, siangkai mi vialte an i tlaih hna lai i training an i pek hna lai i ralram ah an kuat lai. Va ka thei u, i zumh lai u ci. Hakha mino hna, Hakha nu le pa hna, Falam nu le pa hna, Tidim nu le pa hna, myo chung i siangkai mi nan fale kha zoh te u, mino kha zoh te u, an tlaih lai i an i lem hna lai khe training an i pek te hna. Zeicah thah pei in kan duh ko cu. Zeicah hi miphun hi tlau seh ti pei in kan duh ko cu. Zeicah kan biaknak pei tlau seh ti an duh ko cu. Khakha si tikah zum hlah u law hi kan doh hi a caan a si. Pathian hi an kan kalpi lio caan te si. Pathian hi thlaw an kan chuah lio caan te si. A caan te rianṭuan hi a caan te a ṭha bikmi si. Hi caan hi tlolh lo tein tlolh lo tein aho cio paoh ramchung ramleng Chin ai timi paoh le Khrihfa ka si ko ai timi paoh nih hi dothlennak hi rak tuah ve law ti te kha sawm kan duhmi hna si. Atun ta nih CBC USA kan civui kong a ropui ning kha khi zeicahdah mah tai kha vun chim ka duh ti cu focus tuah ka duh cun kan miphun kan thihnak kan nunnak ca an biapi tuk. A ruang cu atu tan kan thimmi hna nih kum li an kan hruai lai i kha kum li chungah khan CNF le kan Chin dothlennak tampi kan sersiam khawh. I atu nai ka chim bantuk khan hruaitu thar thimmi he khan zan ah kan i tong colh. Kan i tong i an kan hal colhmi cu zeitin rian kan ṭuan ti lai kum li chungah zeizat nan budget nan herhmi si zeitin kan in bawmh hna lai timi ca tein rak ṭial u law atu hin prepare tuah u law kan ṭhu ti lai tiin kan ti colh. I kha si tikah tha tho taktak anmah kha very motivated an si very smart an si very nationalist an si i kan miphun ah atu ka chim bantukin. pastor vialte USA ummi CBC USA member thong 35 lak ah khan minung pahra thim hna usalaw ti ti usalaw ma pasarih kha thim ding khi si. Nomination committee nih ṭha tak in an kan thim piak hna. Cun a biapi bikmi tuzan chim ka duhmi cu tukar hrawng online zong ah um. Panel discussion le a dangdang ah an hal lengmang mi CNF a ṭhawng lo an ti. CNF zeitluk in dah a ṭhawn timi kha tuzan ah vun chim ka duh. A ruang cu uh, thil a thei lomi nih a sum an ta tikah khin a sum tanak hi an thei lo. Vok cu khoi kan a sum kan ta, a paw kan ta lo cu, a liang ah kan ta cu. Cu bantuk cun khi thil a thei lomi nih vui kha mitcaw pawl nih an dap tikah oh vui cu vanpang pe lo ko hi an ti, khattale ah thintum pe lo ko hi an ti. Asinain keimah kha political science a cawngmi ka si. Ṭha te America political science cawngmi ka si. Politics ah kum 30 leng ka ṭuanmi ka si tikah historian pakhat nih politics le organization a ṭhawn le ṭhawn lo an ta tikah zei in an ta an ralkap lawng si lo mipi thokhan hmu zei can dan ngah timi tutan CBC USA ah a minung a thong leng nih kan miphun vialte thong 30 thong 40 nih hi thimnak ah hin aho dah kan thim lai timi ah a biapi an chiahmi cu CNF a ṭan tu si mu timi khi si. Dothlennak a zeitluk in dah a tel khawh lai timi kha khoi khong song thim tik zong ah atu Reverend Hrang Hlei siseh, Reverend Za Thawng Cin siseh, Reverend Tha Cung Nung siseh, Reverend Van Ni siseh, Reverend Tha Cung Nung hna hi cu pafit taktak se Reverend Van Ni zong Reverend Hrang Hlei zong Sa Za Thawng Cin cu nan thei cia mi si. I kha vialte kha biatak tein si. Ma cun atu Dr. Chan Chum hei hi PhD pakka Philadelphia dih mi si. Minno nationalist taktak very smart si. Ah Chinlung media a ṭhu tawnmi along te an si. Chinlung media an ṭhut cangka khin zeidah si ti cun Chinlung media a ṭhu huam lomi hi khi a tlawmpal te miphun dawtnak ah a tha der lomi kan ti ko hna lai. An dawt dih ko nain mu. Asinain kan sawm hna i ka rak ṭhu lai kan ti colhmi hi ah miphun daw deuhmi an si. Kha lawng te khan si. I ma ca kan mipi nih CNF zeitluk nan ṭan timi. Cu lawng cu si lo. Atu i pastor zan hi la 17 kan ti hna i ma vialte kha Chinland Club nan lut lai kan ti hna. A niam bikmi Silver Club thongkhat le zan hi in. Atu a cheu an lut cang kan pastor pawl. A cheukhat uh, example ka pek lai Reverend Thong Kam, Reverend Chan Mong. Thongkhat le zan hi member silver member nan lut lai kan ti. Platinum member kum khat ah thong thong nga peknak an lut. Pastor pakhat hi kha bantuk an lut tikah ah thongkhat le zanga zan hi sia za ko ko kan ti hna i kan ngeih caah pek si lo. Atu bantuk kan ram le kan miphun ca kan pek lo si zei ti kan pek ti lai an ti. An rak kan pek colh cu. Kha bantuk kha kan miphun dirhmun si. Ruat u law civui cu aa tet a caan tampi um lo. Thawngtha chim ding tampi an um. Hlasa ding tampi an um. Meeting tampi um. Mah ahcun public talk an ti CNF kan pa la kha suimilam pathum chung panel discussion kan tuah piak. Uh, CNF kan GS Pu Tha Hei, for, uh, Deputy Foreign Secretary Pu Vicha Kensa, uh, online zong nan rak hmuh ko lai. Kha bantuk a caan an chimmi a that a fian uh, mi pi tha a thawh lawng kha si loin an chimmi kha cu um ko seh. Kha bantuk i CNF caan an kan pekmi minung thong sawm thum le thong nga nih CNF suimilam pathum caan pe hna si timi cu an kan support lo ahcun thong 30 le thong nga an kan support lo cu a um lai lo cu. Kha kha CNF a ṭhawnnak cu si. Mi, uh, bia an kan halmi ah an lehmi hna zong ah khan uh, a tlawmpal te a tling ngai nain a vun chap chi ka duhmi cu CNF a sung kan ta tikah a ṭhawng ṭhawn lo timi hi a nuclear zeitluk in a ṭhawn ti cun vawleicung ram 16 ah Chinland Club a dir. Tahchunhnak ah America ah hin local committee US Regional Committee ram khat chungah hin local committee 63 um. Pakhat ah hin a tlawm bik minung pasarih pariat hruaitu an um. Upa lawngte, puitling lawngte. Ruat law minung 500 leng nih Chinland Club an ṭan. Cun Khrihfabu vialte, Khrihfabu atu lai ka chimmi 200 le 122 ka timi plus UPC an um cu CBC USA ah a lut lomi tahchunhnak ah Lautu hei ti bantuk mu Zotung hei ti bantuk kha vialte nih khan UCCF ah phaisa an pek. Cun CNF ah Emergency National Security Fund tahchunhnak ICBC te hna cu ting khat an pek cu ting khat an pek hna nu in kan choi reu kan ti ting khat in kan choi ting hnih kha bantuk kha kan dirhmun si kha bantuk organization a charge kim nih vawleicung ram hlei ru ah an miphun nih an dirkamh mi kha KNU an um maw Karen an um maw um hlah Kachin an um maw um hlah Sian an um maw um hlah Karen Minnesota ting hnih an um California ting hnih an um KNU ca ho phaisa tho an civi ah KNU kong an ceih maw kan nih kan ceih te pastor pawl a bikin an concern mi CNF a huni de tan lai hruaitu vialte zong khatluk a ṭhawngmi a chung i a thahri a cha cangmi kha khi khi kan society chung vialte a lut cangmi organization pi kha a ṭhawng lo honi da ti lai kha a ṭhawng lo a timi minung kha cu khi khua tuak kho lo min si cu lawng cu si lo Delhi ah si Aizawl ah si Kuala Lumpur ah si cucu CNF kan ṭhawnnak si mah CNF a ṭhawng tuk cun CBC USA ah phaisa nan hal nan i bochan hna an ti kan i bochan hna lai lo cu kan miphun a ṭhawnnak bik ah kan i bochan hna lo ahcun zeitindah kan ṭhawnnak bik thei lo cu smart lo khuatuak lo molh pe si ko lai cu kan miphun kan ṭhawnnak cu khoi kan kan ṭhawn kan biaknak ah kan ṭhawng Khrihfa kan si kan i hlum biknak kha vialte chungah kan lut dih CNF ka ṭha te kan lut dih pi pumon a ṭhu keimah ka ṭhu pumon le keimah tuzan kan ṭhut tikah religious affair agency kan ti department thar kan tuahmi agency thar kan tuahmi cu ahcun pumon le keimah hruaitu kan si ram chungah pumon ram leng ah keimah ṭha te kan kut a zei Khrihfabu hmanh nih CNF an kan do lo cun a khua kip Pu Cung Bik Za Thang a holh cun cawnnak puan aa hrawmmi Lautu, Mara, Zophei, Senthang, Lautu, Zotung, Hakha, Thantlang a khua kip ah phaisa kan hal lai khua khat ah ramleng i a khua kip nih phaisa an i thawh an kan pek dih a kan pe lomi khua an um lo a tam le tlawm kha cu anmah le ti khawhnak cio kha si mu mah ca cun mah ka khua member an si di a pe lomi CNF a ṭan lomi kan um lo khatluk mipi nih an ṭanmi organization ka a ṭhawng lo kan ti lai maw kan fale pawl Kawlram chungah a thiam bikmi doctor pawl Aizawl ah Delhi ah sikhan phun hna selaw or America ra hna selaw kum khat ah million nan si lai. Cu vialte nih cun kaltak loin kan headquarter ah Mizaw hetchan thlop hna. Kha Mizaw kha kan doctor pawl nih thlop hna la selaw Aizawl sizung Delhi sizung ai thlop hna selaw a tam tuk phaisa kan dih lai. Khatluk kan miphun nih an ṭanhmi dothlennak. Aho nih dah a der ti? A der kan ti lai maw? A der bak lo cu. Kan engineering pawl atu nai Pumon nih chin ramleng i kan fale vialte sianginn an dih cangka khoi ka an kal hmasa kan headquarter an kal. Summer vacation khoi ka an kal headquarter an kal. Mirang ca an va chim hna cu, computer an va chim hna cu. Raltuk a thiammi nih raltuk an va chim hna. Raltuk an chimh hna lawng si loin ral bak an va tuk ve. Kha tluk in kan miphun cungah a ummi si. Vawlei cungah aho nih dah tuah kha bantuk kha. Israel le Israel nih an thiam bik. A changtu cu Chin miphun kan si. Israel thongkhat ka chim lengmang thongkhat zakua le sawmli le kum riat ah independent an hmu. An hmuh cangka an wan ci song khoi ka rat America fundraise tuah. Minak sinah tuah lo, Mirang sinah tuah lo. Anmah Jewish miphun sinah. Kan nih Chinland Club kan mipi sinah phaisa kan hal cu. Annih cu million pakul le panga an raise i million 50 an hmuh. Thongkha zakua sawmli le kum riat i million 50 cu atu nihin phaisa value cun ka chim lengmang bantuk million zaruk le 80 si. Kannih kan miphun a phan kami kan si rih nain a luan ciami million 12 hna kan hmuh kha. A luan ciami million panga hna kan hmuh kha. Tu tukum zong million pahra kan hmuh lai kan ti. Kan hmuh kho lai ma hmuh kho tuk. Atu ning kan kal ahcun. The Chinland Club, Diamond Club hi atu 50 hrawng an um cang. Kan va kal tikah. Kan va kal tikah susi an tuah an khua min hmanh kan thei lo an min hmanh kan thei lo kha Chinmi nan si ma si aho nu le ho pa kan in ti hna kha an kan chimh kha CNF kan si kan ra i Pathian nih a dang fua kan ngei lo nanmah kan rak in fu ko hna kan chim hna an kan pek ko cu teh thong hlei hnih kan hal mi te na thong hlei nga chek kan cio piak kha lungthin kha Kha bantuk lungthin a ngei cangmi lungthin kha zei nih dah kan tei khawh lai? Ram ṭha kha kan ngeihchiah vialte, kan lungthin vialte, kan thiamnak vialte. Mah cu CNF a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Ramleng kong CNF kong a thei bikmi keimah ka si. Tam tuk ka thei. Mah cu kan miphun nan tha chiat hrim la a thei lomi pawl nih lambe online news an au chukcho mi kha a biapi a chia hlah u. Cun kha bantuk an au tikah khan mawhchiat awk zong kha cu an ṭha ve lo. Zeicahtiah online ah zeiti an va chim zong ah democracy si tikah democracy ram ahcun freedom of expression expression ti caan duh puan ṭial lai nu puan chim lai anmah nawl si kanmah tu nih khan a hmaan deuhmi tu chim khawh tu kan i zuam lai i aho aho hmanh kan tha chia hlah cu kan ṭhawng tuk a donghnak ah a biapi bikmi cu aa tel rih lomi kan tam tuk. Atu chan ah vawleicung ram ṭha bik kan phan. Technology kawlnak in a ṭha deuhmi kan ngei. Vawleicung sianginn ṭhaṭha kan dih. Dollar kan tongh. I cu lak i kanmah khi nginchiazi kan tuah lai. Kawl kut tang ah um ruro kan i timh si ahcun kha bantuk sal lungput kha Pathian nih duh bak lomi si. I Pathian nih a kan pekmi thluachuah kha kan miphun sernak ca hmang hna seh ti kan duh i khakha tuzan zong kan au lengmang mi si. Kan ṭhut hnawh chanmi cu a biapi bikmi cu kan miphun ca tho usih, phaisa tho usih, au usih, chim usih ti kha si. Tuzan zong ah kan au chan bikmi cu phaisa tangka si. A kan pemi kan hoi le Pi Sanzi cun Columbus, Ohio i kan hoi le pawl zapi te cungah kan i lawm. Cun thawngthanh ka vun ri duhmi cu nihin ca pakhat kan hmu i Phoenix Chin Bethel Church i kan khi i UCCF caah atunai Pumon nih chimmi kan fale siangkainak ca hma hliamhma a tuarmi pawl caah mission an tuanmi si. Kha bantuk an tuah cio ma lio ah kan nih tuah lo in kan um sual si ahcun cun kan miphun har cuahmah lio ah khi thei lomi Kawl lak te hna i phaisa va kuat ve te hna kha a fiang lomi mu Bible ca chung zong ah a dang thil na tuah hlan ah na inn i na unau he remnak va tuah hmasa ti si. A dang kan unau le kan chungkhar ah remnak kan tuah hmasa lo i khi lam hla va kal kha Pathian nih duhmi si lo. Mah ta cu kanmah chungah a har tuk in mission ṭuan ning a um ko bu i lam hla va kal kha kan i thim ning si lo i tuzan zong ah Phoenix Chin Bethel Church nih an kan kuatmi 500 kan hmu i kan i lawm tuk timi kha vun chim ṭhan kan duh. Hla comment si ko nain sau nawn te sano ka vun chim i ka lawm tuk. Siseh siseh kan i lawm ko ka pu. Mah kha theih a herh ngaimi rak si tikah khan keimah zong mah hla ka vun theih tikah khin teh a taktak bak khi a si ko lai ti khi ka ruah tawnmi si. Mah history hi kan pule nih an film bak documentary tete mu ṭha tein an vun ṭial tin khin ka hei ruat ve nain tu na van chim tikah khin teh zeitlun dah kan miphun ah kan chambau timi kha na kan hngalhter. Fimnak kan cawn a herh ning ning zong kha na van chim tikah khan kan theih a herh ngaimi rak si ko timi kha chimchap ka van duh. Siahcun Pumon lei ah khin ka van kal lai a ti a mui kha lang ti lo i zei hen kan si hnga. Pumon, naa manh maw? Ole ole. Okay. Na kan lauter. Siseh Pumon na sinah caan ka van pek. Ole. Kai lawm tuk. Atu hi Kawlram pumpi hi a thil tuah ning a tactic te hi ralhrang hi ai timhmi cu atu kanmah hi ralhrang nihin atu ral atu mi vialte kan umnak hi bom thlak Makha a vun thlak khawh lo tikah atu zeidah ai timh than ti ahcun khua kha he bom thlak i atu Kawlram zongah anmah Kawl khua bom thlak thluahmah ko. Karen zongah atu kha Yakhain zongah cu kan i Chinland ahcun nan hmuh ko lai Hakha naite ah khua dawh bom thlak ko cu. Dothlennak nan um ruangah kan khua bom in kan thlak nanmah nan rak tlun ruangah ti kha ma ruat cetcet cai u ci aw. Nan dihlak mi do nan thlenmi si cu. Makha CNA le CDF um ruangah si lo e. Makha ram chung lei nih makha nan kan theihpiak ding ka duh. Ai timmi cu khua paoh hi bom thlak. Mah khuami nih khan ngingcheng i ra hna seh ti kha auter ding ti kha an i tim. Mah cheukhat nu le pa le kan biaknak lei upa zong nih an i zumh. Kahdaihnak tuah ko u ti kha mah te khan Presia pekpek ding ah khan an i timhmi si. Mah ca cu makha ma zum citcet lai u cu ti te kha hika hmun ah vun chim ka duhmi si. I ngingchia cu kan duh tuk ta. Atu hi ralkap nih dah kahdaihnak hi an duh bik kan si lai. Nanmah na kan duh deuh. Nanmah na kan duh deuh ala ti a zei chun zai tluk fikfa lak le hika lei cu a pheuh le a cang vet le a ruah tam mi cu tukum cu khuaruahhar si. Mah lak i nawn cek lak eh ral in tuk cu kha ka daihnak kan ngol ti cu a dang ma nang kan duh do maw khuazing hna kan duh tuk atu hi asinain hi a si kho rih lai maw si kho lo ti mi kha fak deuh in rak kan ruah piak u law kha zei maw ka duh ka daihnak a duh lomi phun ah nan kan rel sual lai kan duh tuk ca cu a si kho rih lo tik caah a si khawh tikah khan cun kan i chimh fawn te ko hna lai. Nihin ni ah ramchung ramleng ummi vialte atu nai kan pu tete zong nih tampi chim cang i zei kan va si si lo i kei cu hi bantuk kan biaknak a thattu kan miphun a thattu kan ram vialte hi a hrawktu hi dothlennak kan tuah i kei cu kai uar tuk kan rak do sual lai lo ti hi ka phang tuk kan rak tliktak dih sual lai ti hi ka rak ka phang taktak kan va tei phat thei lo hi na hi kan doh timi kan tuanbia tang kei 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 cu kai duh cang khakha atu mi nih cung an kan nan ne du paoh an kan vuah an kan an kan nawn i kan kheng thong chung an ra du paoh an kan tuah ta mi kha hei peng kha cu Pathian i nunnak an kan pekmi cungah cun a si kho bak lo. A si kho bak lo. Ka innchung lila a ra i ka ban ah ka ten, ka phei ah ka ten. Innchung riri a ra he tlaihhrem he ma facang te hei pek i a za ko ti cu a si kho bak lo. Maw pastor hna, maw Khrihfa upa hna, maw mino upa hna, Maw nubu upa hna, a ka kip um bu kip hna ruat u. Na inn chungah ra i na fa kha tlaihhrem ko mi, na khua rat i na inn khang ko mi, an kan that cuahmah mi na hmuh ko mi, hi cu ka doh lai lo ti kha cu minung lungthin man na nei lo ding. Kha kha si ko. Na mit i hmuh ko mi hi cu ka doh lai lo ti cu a si kho bak lo. A si kho lai lo. Keimah ka lungthin nih a cu hi cu ka thih tiang ka doh lai. Ka thih hnu zong ka doh rih lai. Hi bantuk minung pawl kan pawngkam um cal cu zeitin? Ka thih hnu zong ka, ka doh rih lai. Mah ca atu dothlennak kan tuahmi hi atu kan miphunpi an si. Mah ca cu kan miphunpi kha a mipi kha a khua kha heh bom a thlak ko lai. Kanmah na dothlennak tuah ruangah kan khua nan phak rua ti i kan khua bom in kan thlak ti kha maw zei kan ti hnga ruat cicet lai ai timhmi si. Zeihmanh sualnak nei lomi khua kha bom thlak thluahmah ko lai. Nizan ti ni zong Hakha thlak ko kha. A thlak thluahmah ko lai. Khakha tuan te aa rak timhmi thluahmah hi a zia a thumi kha atu a lang thluahmah nak tu kha si i nangmah keimah dothlennak kan tuah ruangah na khua kha bom a thlakmi a si lo aa rak timhmi peng a si caah nangmah kanmah dothlennak kan tuah i nan khua kan rak tlawn ruangah maw CDF pawl nan khua an rak rat ruangah maw CNA pawl an rat ruangah bom an thlak ti kha ma ruat cicet lo ci. Dothlennak a tuah lomi zong a va thlak ko hi. Zeicah miphun a si caah, zeicah Khrihfa a si caah, mah te kha un chim ka duh ko. Atu nai i chim bantuk hi ka zong hi zoh u law a bin kum 15 in kum 20 le kum nga karlak hi zakhat ah 80 kan um ka he. Mino lawng te. Ca cu hi ka zong hi sa ei hi an duh ve peng. Mah caah cun hika zarhkhat voikhat te sa ei hi hika mino an ṭhat cing ning si ca. Ca cun hi camp Victoria caah kha sa te rak ei ve na rak i cawk ve na seh ti tha te na ve ahcun ka hin pastor le keimah nih maka kan tlaih i kan pastor Reverend Tawng Hre sin zong nan kuat khawh atu Chilen Club sin zong nan kuat khawh ko i i thaw cio i hika zong ah vok rak that sia rak that atu hi ar hna an zual i ka kip i atu Rangoon Mandalay zong ka an rak um cu khi ei le din dol tam ngai amah bete a cawknak kha zapi nih kan naih lo tikah hika zapi i thah khawh dingah hin meh ti hang te zong kha rak kan philh hlah u ti ka sawm kan duh fawn na atu thlantlang cu chunzan timpak hin kan kham ko chunzan kan kham ko kan thinphang hlah u he tiah kan ṭih lo hi Ral a tumi a lungdong lo hi lungdong hrimhrim hlah. Ca cu ni ni ral kan tukmi hi Kawlram pumpi Kawlrampi ca zong ah si kan Chin miphun ca zong ral kan tumi hi nan i theih ko bu ah kan i hal peng hna rak kan bawm u law la ral rak tu ve u law mah kha Chilen Club ah hitin hitin phaisa thawh khawh si tiah kan chim kan rel peng lengmang mi hi Rak kan thawhpi hram u. Hi tluk kan chimmi nan thawh lo ah le thawh lo va si ko. Nan thawh duh lo ahcun thawh duh lo kha va si ko i a zei ti chim awk ding zong kan thei ti lo i amah belte na va thawh duh lo zongah thawh duh zongah Nan kan huat zongah huat lo zongah Chin miphun kan si, ram kan nei, Pathian biami kan si, kan biaknak he, kan Chinram he, kan miphun he hi tin a ṭhatmi caah khan nangmah hna na thaizing caah atu hi thianghlim tein nunnak kan pek ko e ti kha a donghnak vun chim ka duh. Nangmah na thaizing caah atu hi na thawh pet thawh lo pet nan kan huat pet huat lo pet nunnak kan na pek pek ko hna ti kha vun chim ka duh. Atunai i Pumon a chimmi kha a biapi tuk i CNF Founding Fathers pawl hi anmah Pumon te pawl, Punhin te pawl, Pu Kho Uk Lian, Pu Ral Hnin, Dr. Sui Khar ti bantuk kan Pu Zing cu kan Pu Thomas te pawl hin si atu a kan dampi mi ahcun i hi pawl i an commitment hi 30 le minung kum zan khat zong si lo thla khat zong si lo kum khat zong si lo kum 30 le kum riat chung ramtang ah ummi nupi le fa le ve um ti loin atu nai chim bantukin a umnak pumon a ṭhutnak hi vun zoh law a sia rem lo ning an hnu lei ah caan phiu mu atu kanmah kan ṭhutnak kan sofa te hna a ṭhat ning khakha an i thim ko an nun chungah zei ca dah si ti cun hi kan Chin ram cincin hla sakmi kan pupa hna nih thisen an rak cawkmi kha kanmah chan ah kanmah ṭuanvo phan kha ṭuanvo kan ṭuanvo kha ṭawan ci lo an duh lo ruangah hi kan ram hi mi kutang ah a phan lo ding ah cucu kan zapi te kan tuahmi si. I kanmah lila zong ramleng i he kan kalmi zong atu i kan fanu le pahnih pathum a ṭhumi maka hi Cincin, Khunkhun, Snow ti bantuk an ṭhutmi zong hi ral an dohmi si. Tuzan a kan zohmi vialte zong hi hi ral dohnak zeitin dah kan i tel lai ti a kan zohmi nan si zoh sawsawh si loin hi kan miphun ral kan tuk cuahmah lio ah nan kan zoh khawh ding kan zoh khawh hna ding si lo. Atu nai chimmi ah Thantlang ah an i kap cuahmah ko. Kan ralkap hna an thi. Thantlang khuachung khin an mitthlam a cuanter law kan inn kan lo cia bak a si ko. An kan ṭhawl dih. Kan inn an khang dih. I Laitlang i inn an khangmi hi inn 2660 leng si. Laitlang ah inn pakhat numhei inn pakhat sak hmanh a har ning, thlam pakhat sak hmanh a har ning. An chan chungah kan pa le pawl, kan u le pawl an khonmi vialte phaisa in inn an i sak. Kum 30 rian an ṭuanmi inn, kum 20 rian an ṭuanmi inn. Cu an inn cu kang ko. Tu inn lo in i chuah. Khatluk dirhmun i a si lio i kan ṭhut sawsawh ding kha cu kha bantuk kha cu khi Khrihfa lungput zong si lo. Ma ma zawn lawng aa ruatmi lungput kha Jesuh Khrih zong nih duh lo cu. Jesuh Khrih nih Samaria mipa tahchunhnak a pekmi kha a pawng ah a hram cuahmahmi minung kha zaangfah mipa kha a duh i a zaangfah lomi pawl kha Jesuh Khrih nih dan a tatmi hna si. Lazaro le mirum pa mu. Cu bantuk dirhmun ah cun atu Pumon te pawl hi an um i anmah hi Kum thong hi le kum 23 ah khan headquarter ah kan um. Bom a tla cuahmah. Bom a tlak lio ah khan tiva ral khi Tio kam um i Tio in pe 50 kal u selaw a himnak hmun kan phan. Asinain khakha kan ram si lo. India ram si. Khakha kal tak bak kan duh lo. Khakha kal tak i a himnak, kan zalonnak, kan lonnak va kal u selaw Kawl ralkap kha sung va pek bantuk si. Mah ta ahohmanh tiva kan pet lo. Headquarter kan riak dih. Ti a nung a nung tuk. Zeiti can po ah bom rak tla khomi si. Cu vialte cu kan i thimmi si. Atu dothlennak ah. Atu kan fale vialte nunnak an pek cuahmah mi si. Atu bantuk caan nih a zoh sawsawh in zoh. CNF an der tuk eh cucu an tuah lo ti sawsawh. Kha lungput kha kan zapi te kan miphun nih kan ngeih nak kha lo ding kha tuzan zong ah kan chim ṭhan mi si. Atu ca ka rel lio mi hi ika in a lang malang lo ding. Hi The Samurai, The Philosophy of Victory. Japan ram i ral an rak do lio i samurai pawl. A dang an ṭhat an chiat kha cu va um selaw. Ralkap nih samurai pawl nih an i do an i seh chihmi hi zei a si ti cu. A sung pek i ṭih ruangah a chawngkhu i a ummi si ahcun a um hau lo. Amah le mah i that seh ti si ko. Ral a ṭih ahcun a tlimi cu. Aa tha lo cu kanmah nih kan tha lai ti si ko. Cu lawng si loin a sung a khanmi, a chawng a khumi family cu an nu an pa, an u an nau tiang kha mi nih nautatmi chung an si. Ral a tlik piakmi. Atu America zong a um. America Revolution an tuah lio kum 200 le kum 50 Mirang a do ngam lo i a tlimi Mirang sinah aa telmi pawl, a chawngkhumi pawl kha ral an tei tikah America ram ah mi hmanh an khap ti lo. Khoika an tlik ti cu Canada an tli. Cucu kan miphun ah a um lo ding kha atu bantuk caan ah caan ṭha bik kan ngah lio ah ral kan zapi te va tuk theng kha hau lo. Phaisa in maw kan thawh lai maw, thlacamnak in maw, kan online biachimnak in maw ṭan cio, thlacamnak in ṭan cio. A biapi bikmi cu ramleng ummi nih cun kan pek khawh dih phaisa kha. Kan hnulei kha Salen pa Pu Hmun Cung an ti. Kum 73. An nu dam lo. An nu zong rian ṭuan kho lo, amah zong rian ṭuan kho lo, pension ei mi si. 1200 kan officer kan pek. Chinlung media zong kan post kha. America ram kan um ahcun ṭha tein thla kan cam ahcun kan Chin ram kong ruah kho lo kho si lo. Kan Chin ram kong ruah ahcun thawh lo kho si lo. America ram kan um ahcun pension kan ei zongah rian kan ṭuan lo zongah kum khat thong khat le cu kan tho kho tuk ti a rak kan pek ko. Cash bak in. Cucu kan sining vialte cu America ram le ram ṭha ummi kan dirhmun cu kha si ko. Pension eimi hmanh nih pek duh ahcun pek khawh kha si ko cu mu. Ram lo bu in. Cu bantuk ah cu zeidah kan i thim lai timi kha tuzan ah i ruat ṭhan usih ti ka chim ka duh. Cun an keimah ca cun keimah positive ka ngei pengmi cu positive in khua ka ruat pengmi cu positive lungthin ka ngei pengmi cu anai CBC USA kan ciwi cu ka lawm tuk. Khual hi zakua in thongkhat kan phan ti ka chim cang. Khrihfabu pali nih an don. Khrihfabu kha lungrual te an don i khual an kan dawt ning, an kan zohkhenh ning a ṭhat ning, rawl le ti an kan pek ning a ṭhat ning, security pawl le transportation an fel ning, nungak pawl receptionist pawl an i dawh ning, an professional ning, A bik in ASA pawl mi dawngtu pawl mu an uniform a ṭhat ning le cu an kan don ding le mi khual an kan tuah ning khi professional taktak zohchun ding khin si. I khual a tungmi vialte zong nih a biapi bik in kan chiahmi cu hi kan dothlennak ah aho hruaitu aho hruaitu kan thim ah dah a kan hruai khawh bik lai? Zei le in kan ṭan cio lai? Khual a thawng in aa pummi vialte Reverend Zam Mang Mual Cin le Reverend Thong Kam nih thla an cam i an thlacammi kha va ngai ṭhan hmanh u. Atu bantuk i ram ṭha na kan phanter hi kan miphun sernak caah na kan phantermi si Pathian. Kan zapi te kan thawh nakhnga cucu kan pa le pawl lungthin a ummi si. Kan nu le pawl lungthin a ummi si. Kan pastor pawl le a chuakmi vialte. I khi bantuk kan lung aa rual cang atu nai ka chim bantukin minung a thong leng kum hnih ah voi khat kan i tonmi si kum li ah voi khat thimnak kan tuahmi si. Cu bantuk i CNF nih bia chim ta u. Suimilam pathum chung bak caan an kan pek. Penalty kan zapi te kan ngeih hna. Kan pu Tha Hei le kan pu Khen Sang te pawl nih an chim i a ṭha taktak in an chim. An chim i a ṭhat a ṭhat lo khi cu um rih si lo. Caan an kan pekmi kan miphun lungthin ah CNF a um ning, kan dothlennak um ning. Kha lungthin kha aho nih a tei khawh lai? Kha lungthin a ngeimi miphun kha zei kan der tin aho dah ti khawh lai? Kha bantuk lungthin ngei ding aho nih dah tuah? Ramleng kan rat minung a ting in ramleng kan rat mi aho nih dah a kan ratter? CNF nih Guam ah khan kan zuan hnawh hna la selaw Malaysia kan zuan hnawh hna la selaw an nai ah Malaysia i refugee CRC kum 20 kum nga a tlinnak an tuah. A hmasa bik ah CRC chairman rak ṭuanmi Pu No Kham atu Dallas am ko. A chimmi cu a rak kan zuan hnawh hmasa bikmi hi CNF Dr. Sui Khar si ti. A changtu ah Switzerland in Pu Cung Bik Ding CNF ṭhathiam. A pathumnak Pu Bawi Lian Mang CNF ṭhathiam. CNF nih zeicahdah Vatican rak kan zuan hnawh? Camp Victoria meeting ṭha tein an tuah. Kan miphun ramleng an rat khawhnak ding ah a lam kip in kan bawmh hna lai ti si. Cu a theipar cu si ko. CNF nih an kan sokpiak ṭung lo an ti. Kha lam kha rak siam hna hlah selaw, Geneva chim hna hlah selaw, DC ah chim hna hlah selaw, nannih kannih bantukin Karen pawl, Kachin pawl an tuar tuk ve ko cu teh. An rat kho ṭung lo. Indianapolis ah hin sizung ah ka ring khat an sok lio hin rian ka rak ṭuan bal. Minung form ka rak phih piak mi hna, ka rak bawmh mi hna thong ruk hrawng an si lai. Thong ruk. Indianapolis thong 20 kan um i. A list ka ngei dih. Form ka phih piak na hin Chin an si ahcun Chin sinak te khi ka tuah piak. A dang miphun Kawl pawl thla ruk an rau mi kha zat thum ah ka ring khat an hmu. Chin timi kha Khrihfa an si, federal duhmi an si. A voikhatnak ral an thawh lio ah kan thawh lio ah British America lei a ṭangmi an si. A voihnihnak ral a thawh lio ah vawleicung voihnihnak ral a thawh lio ah Kawl pawl Aung San te pawl cu Japan sin an kal chel, Mirang sin an kal chel. Chinmi cu tessa sisi a kan bawmmi an si. An kan thei cu. Khakha anmah thei an kan thei lo. Thei ding ah America pawl a va chimmi kha CNF kan si. Keimah zong ka tel ve. Cu bantuk cu kan tuah cu. Ima ca cu kan tuah lo ah cu zeihmanh chuak lai lo kan tuah kan ṭhawng. Atu kan miphun vialte kan tho. Ima ca cun CNF kan ṭhawng, Pathian nih kan umpi, Pathian nih thlua chuah in thlua kan chuah ning hi thinak nunnak i a kan khamh ning hi kan ralkap pawl nih tehte khan ning tampi an ngei. Kan tei hrimhrim lai. Atu tluk kan ṭhat tuk lio ah kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan derder lo a sum ta nak kha kan paw ah kan sum hi ta phung si lo kan liang ah ta phung si kan ṭhawnnak bik ah. Hi ma vialte cu kan miphun in thei u selaw tuzan zong ah ṭhawng chinchin in dir, dir ko u selaw ho po hi dothlennak hi kan zapi te kan tha chuah usih i tel dih usih timi kha sawm bu in ka bia ka donghter ka lawm e snow. Thantlang le Hakha meuh chung mu kha hi ral hi a khua chung i lenglei kal khawh lo ding bak ah atu hi a kal khawh nakhnga lo ding ah khua kan khang i rian kan ṭuan. Kuan kuan khat tal rak thawh tuah. Kha fu zei nan ti me company nei mi pawl Are vok e. Sushi company nei mi ton drone rak kan cawk piak tuah u ca. Kan i tha hna lai lo. Atu hi ti hin ralkap le ralkap i kah ahcun a tlak an tlak lo. Kan nau le nih an hrilh khawh tuk hna. Amah ve te atu lio cu drone drone te hi si. Drone te hi si. Khakha. Heh! Kan dirkamh hna tu hi chuak kho lo nak chunzan bak i Thlantlang area pi kan cawk chuah khawh lo ding. Ha mino zeidah na tuah tu lio caan ah? Ha rian a ṭuanmi hlawhfa phaisa a hmu khomi zeidah na tuah? Hakha Thlantlang hi tin hehchat te kan i kulh pek hna tu hi. Hi ti khuate vialte ah rat khawh lo ding. A biapi ngai. Chat lo chat te atu kha atu kha kuan kan herh bak. An mana hi ting khua vialte va khangh lo ding ah kuan kan herh bak. Daron kan herh bak. Zei kan ti hnga? Chin miphun atu lio te kan herhmi ah khan a bung in rak bung tuah u. Khakha na ngaihchiah kha a bung in rak bung tuah u. Kanmah nih he tiah rak hal ti loin ramchung ramleng ummi hna peknak kha nan theih ko khah. Vun pe law naa lawm tuk lai. Pek nun hi nuam tuk cu. Kei cu nunnak ka pek i kaa nuam peng ko. Minung cu kan nun chung caan tawite ah zeidah kan ṭuan timi kha kan nun hnawhchanmi si Pathian zong nih a duhmi si kanmah ca ti kha Pathian nih a kan cawnpiak lo cu. Midang ca ti kha si ko caah zei kan ti hnga lung a dong lomi miphun kan si. A ralchia lomi miphun kan si. Atu bantuk Pude nih a vun ci CBC USA ummi America i ummi kan biaknak lei a ngan bikmi le kan pastor te hmanh nih atu kha kan pastor te kan u le Reverend Thawng Kam te hna kong a vun chim ahhin cun vun chak ta ka duhmi kan pastor te hi ramchung ramleng hi GCCF ti lio si ko rua ka ti. Thailand Bangkok ah kan rak tong hna i an min lawng ka theihmi hna kan pa le kan u le pawl ka va hmu pah dih hna hi tin ka zoh tikah ram pakhat thap lo hruai kho ding lawng te an si. Kan pa Hre Kio atu cu a nung rih ko hi. Dr. Chum Awi ramleng i kan pa le pastor hi an tling pah ka ti. Ram chung in ra an tling pah. An i tong i bia an vun chim cang ahcun eh, kan i chin len cu sile a Kawlrampi hi hruai selaw Kawlrampi hi rak kan hruai selaw hi uico rual hi a liang khat lak ai banmi a ralkap mi that hmangmi pawl nak ah kan van chia ka ti. Atu cu hi an tar i a cheu kan pa tawte kan pa le cu an kan thih tak cang hna. Kha lio i an thluak le kha lio i an biachim ka zoh tikah Kawl nih an kan tluk lo. An kan tluk lo. An za taktak hna si. Khi hawi dang cu he fimthiamnak an cawng cu mu. Kan pastor te ka hi tuk sifak te laitlang te khuate ti an thluak le hi khi nu hrin thluak bak khi sa ko ka zoh hna tikah hin kha kha si cakah kai uar tuk hna kha bantuk kha kei cu kan atu hi ramleng hi vialte Pathian nih an kan chiah i hi vialte America fimthiamnak hi a thong kan nei Norway, Denmark, Australia, Canada Khi vialte fimthiamnak hi kan Laitlang caah cun hi a mi tuk a Kawl kan uk lai. Kan i thap lai lo. A Kawlrampi kan hruai khawh lai. Cun nan lungdong hlah u. Hi vialte a siamtu ding, hi vialte an kan ṭhentu, ramleng ah an kan chiatu, ramchung ah an kan chiatu vialte Pathian nih an kan cawnpiak cuahmah a si. Duhsah duhsah in teinak an kan pek thluahmah ko i kan lung ai vun rual thluahmah i teinak kan hmuh tikah cun zote Kawlram hi kan hruai hau. Kanmah nih hruai lo ahcun an fial peng le anmah Kawl nih an hruai ahcun. Chin miphun nih kan hruai lawngah Kawl hi ramdang hi a tluk lai. Kan hruai fawn lai ti zong kha mino hna nan lung chungah um un law hi hna cu kan tei ko hna lai ti te kha a nungmi Pathian i tlaih bu te khan a nungmi Pathian i tlaih bu te khan kal ko hna u sih. Thla a cammi hna nawl ṭhan kan duh hna. Ram chungah thlacam an ṭha tuk nubu hi second hi cat lo in dawh thla an kan cam piak cu. Kha bantuk thlacam zong kha rak kan peh piak rih tu lio te ah. Ramleng nubu nan si ah thlacam thawmi nan si ah ramchung atu lio te chunzan cat lo te tun thla rak kan cam piak u law Pathian nih a nungmi Pathian nih teinak cu an kan pek ko lai ti te kha a donghnak vun chim ka duhmi si kai lawm.